Etik kurallar çerçevesinde maçla başladım ama Sayın Başkan'ın açıklamaları seni de yakından ilgilendiriyor aslında. Dün tam da bu programda bir istihbarat paylaştın. Evet. Sayın Başkan Fikret Orman'ın bir teknik direktörle yemek yediğini söyledin. Sonrasında akşam programımızda stat'tan yapılan canlı bağlantıda sevgili Erman Toroğlu hocamın sorusu üzerine o ismi de Erman Hoca açıkladı. bombayı attı bir kere yani. Ben de bir istihbarat paylaşımı isim vermedim ama. Doğru. Bugün de Sayın Başkan isim vermedi ama şöyle dedi. Belki de seni de hedef aldı. Hoca arıyormuşuz, ayıptır. Beşiktaş böyle acizlik yapar mı? Şeklinde cümlelerle bunu bir hoca arayışı olarak bilmiyorum değerlendirmek lazım. Tepki verdi ve kendi döneminden örnekler vererek ben kimsenin sözleşmesi bitmeden göndermedim dedi, değil mi Serdar? Başkanın tarzı değil sezon ortasında birini Evet. göndermek. Gerçekten de. Başkanın Zaten- tarzı sezon Ama sonuna kadar Nevzat'ın devam. öyle bir iddiası da yoktu Ben zaten. sezon ortası demedim ki. Ben sezon Yok, sonunda ben de burada dedim zaten zaten. senin de falan bir şey söylemedim. Hani ben Başkanın tarzı değildir. Ama Ama şunu da söyleyeyim. açıkladı başkan, zaten o yemek Şenol Hoca ile anlaşma Ben bu konuyu yenilemeden açık önceydi getireyim, dedi. bu yemek olayını. Başkan Fikret Orman, hocanın ismini söyleyebilir miyiz? Abdullah Avcı değil mi? Abdullah Avcı akşam Nevzat Dinler'de açıkladı. Abdullah Avcı da bu sezon 10 kere yemek yedi. Yakın 10 kere. tarihte de yedi mi? Geçen sene de 10 kere yemiştir. Belki 15 kere falan. Çay içiyor, kahve içiyor, Bu buluşuyor. normal futbol Çünkü ailesi. çok iyi arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. İyi arkadaşlar. Yani ondan büyük, hangisi büyük bilmiyorum ama iyi arkadaşlar. İyi görüşüyorlar. Takılıyorlar, espri yapıyorlar. Geçen sene nasıl şampiyon olduk, bu sene de biz alacağız falan. Böyle bir diyalogları var. Ama şu da bir gerçek. Yarın olur ya futbol. Şenol Hoca ile yollar ayrılırsa bir sezon sonunda. Bak sezon sonudur yani. Böyle bir şey yok. Karşılıklı anlaşarak. Ne bir kovulma, ne bir istifa, bir kan değişikliği söz konusu olursa, yani bilinçli olduğu gibi, Beşiktaş yönetimini, Başkan Fikret Orman'ın kafasındaki ilk hoca Abdullah Avcı'dır. Bu zaten konuşuluyor. Biz Bu. de dün akşam programda bunları İkincisi konuşunca de Lucescu'dur. sanki Beşiktaş'a karşı yapılmış bir algı gibi asla değil. kamuoyunda Ben asla değil. Asla bir değil. algı oluşturulmaya kere çalışılıyor. Bunlar ikincisi de her yerde Lucescu'dur. konuşuluyor. Bak, Bizim evet, suçumuz ben bunu- bunu İkincisi de televizyonda Lucescu'dur. Bir de konuşmak. son bir cümle söyleyeyim. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe hoca aramaz. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe hoca seçer. Yani kendisine ben sizle çalışmak istiyorum diyecek bir sürü hoca çıkar. Dolaylı, dolaysız mesajı veren. Bakarlar orada. Ve Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi bir kulübün de B planının hazır olması gayet normal. Ne oldu Yıldırım Demirören döneminde? Ertuğrul Sağlam dedi ki ben gidiyorum dedi. Gitti. 3 gün sonra kim geldi? Mustafa Hoca. 3 günde nasıl oldu? Planı hazır. Hazır tutmak zorunda büyük kulüpler zaten. Bundan doğal bir şey yok. Ama tabii başkan biraz yanlış anladı herhalde. Nevzat'ın da bu sezon ortasında onu ben de duydum. Geleceğini falan bir iddia olmaz. Hocanın zaten başkanın tarzı değil. Nevzat orada bir gazeteci refleksiyle isim de vermeden zaten Ama altında bakın, çizerek ben yönetimler polemik bakın, oluşturmak şu hatayı için çok yapıyor söylemiyorum yönetimler, bunu dedi bakın. Nevzat'ta. Sosyal medya. Şimdi ben bir haber yazdım. Sen de linç Bak. edildin. O sosyal medyada o haber ne oluyor biliyor musun? Çeşitli siteler kaynak göstermeden kullanılır. Başlığını şöyle verir, böyle verir. Vay vay, sansasyonel, şok şok. Ya haberin kaynağı kim falan derler. Serdar Sarıdağ. Şimdi buradaki bir konuşma Serdar, şu sosyal medya ile ilgili bir ekleme yapayım. sosyal medyada nasıl akıyor gidiyor biliyor musun? Çok pardon. Nasıl akıyor gidiyor biliyor musun? Hepimiz dertliyiz. Belki Değil mi hocanın, sosyal? Erman Hoca'nın veya Nevzat'ın burada söylediği bir şey başkana gelene kadar sosyal medyada hashtagler açılıyor, TT oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Onun üzerinden yorum yapılıyor. Halbuki bunu bir dinleyeceğim veya gazetede bir okuyacağım. Kaynağındaki haline göre yorum yapacaksın. İşte beni Quaresma doğru haberimi hem doğruladılar hem dediler ki bir sene önce çıkan haber çıkmamış, kapa bildirip dedi. Bildirilmemiş. Benim şimdi hakkımı kim ödeyecek? Çünkü bu açıklamayı sosyal medya üzerinden yaptılar. Şöyle, sosyal medya konusunda ben de zaman zaman tepki alıyorum ama sadece Beşiktaş'tan almıyorum, yani özellikle Galatasaray taraftarından da alıyorum. Şimdi Gomis haberiyle ilgili ihale bana kaldı. Bilirsiniz yani Gomis'in para muhabbeti. Halbuki Doğru. ya bunu başka bir gazete yazmış zaten Kayseri maçından sonra. Daha doğrusu Kayseri maçından önce. Yazıldı, ben de okudum. O gazete yazmış. Ben Kayseri maçından sonra haberin devamını getiriyorum. Ama ihale bana kaldı. Nevzat yazdı haberi, muhabbeti dönüyor. Sosyal medya konusunda şunu söyleyebilirim. Gerçekten de
sosyal medya Türk insanına göre değil. Evet, kullanıyoruz. Aktif olarak mesleğimiz gereği kullanıyoruz ama bence sosyal medya, özellikle bu Twitter falan, yani Norveç'te, İsveç'te makul, Danimarka'da makul kullanılabilir. Yani orada o insan, ya bu sosyal medyayı üreten, yaratan, oluşturan insanlar için öngörüldüğü şekilde olmuştur. İnsanlara eleştirilerini çok düzeyli bir şekilde tepkilerini dile getirebilirler. Bu dediğim Norveç'te gayet makul ama Türkiye'de, ya başkan da söyledi işte az önce açıklamasında, küfür ediyor dedi sosyal medyadan. Evet ediyor. Başka ne ediyor Bizim yani? ağzımızda Bizi küfür bırak. var. Yani bu sosyal medya Türk insanına göre değil. Hayır Ne göre. yazık. Göre de şöyle göre. Ben bunu Gökhan Gönül'le Türk toplumuna göre Gökhan Gönül'le yaptığım röportajda Gökhan Gönül de dile getirdi. Ben söyledim, Gökhan dedim böyle bir şey olsa ne dersin? Çünkü Gökhan Gönül de bu ülkede sosyal medyada çok çeken isimlerden biri oldu. TC numarasıyla girsinler. Evet. Evet, en güzeli o. Sokakta Bakalım kimliksiz bu kadar yürüyor musun? kolay yorum yapılabilecek. Sokakta kimlik- Ay Siz yorum görüyor musun? yapın, yorum yapın, eleştiri yapın, eleştiri her yerde TC olmalı. numarasıyla Eleştiri girsinler. yapamıyor, Ama küfür hakaret- ediyorsun. Şimdi ben hakaret bir şey ediyor ve söyleyeyim sana. algı oluşturdu. Ben birini buldum. Her şeyini öğrendim. Benim hakkımda algı operasyonu yapan, diğer grupları yönlendiren falan, küfür, işte eşime, çoluğuma, çocuğuma. Öğrendim ki bir daha şikayet gelirse bu kişi hakkında hapse giriyormuş. Ne kadar Bak, onlarda da Üç insan kere, bir üç anda kere acıyor. işlemiş bu suçu ve daha işlemeye devam ediyor. Bu ne biliyor musun o zaman? Hapse girilmez. Tımarhaneye tıkılır. Ya bir insanın deli olması lazım böyle bir şeyi 4 kere üst üste yapması için. Şizofreniktir bu. Ya bu ülkenin insanların çoğunda, sosyal medyadaki insanların çoğunda psikolojik bir sorun var. Doğru. Yani Eğitim sorunu şimdi var. sosyal medyayı konuşuyoruz. Konuştuğumuz konuyla ilgili benzer mesajlar da geliyor. Sosyal Özellikle medyada bakıyorsun değil mi? Nevzat Dindar'a Güzel yönelik. tarafını kullanıyoruz. İşte ama. Şenol Güneş'i bitirmek için yapıyor. Ha, ben bu onunla ilgili haberler. de açıkça Beşiktaş'a, Başakşehir'e aşağı çekme algısı oluştu. Hayır asla asla. Bir kere bu benim söylediğimi, verdiğim istihbaratı bir yorum, bir tahmin değildi. Bir istihbarat paylaştım. Ama ben zaten sezon içerisinde... Gazeteciliğinde zaten budur yani refleks. Sezon içerisinde zaten- İstihbarat varsa konuşulur. Cüneyt abi, sezon içerisinde bir hoca değişikliğinin olacağını düşünmüyorum. Bunu söyledim zaten. Ama Beşiktaş'ta sezon sonunda bir takım değişiklikler olacaktır. Benim beklentim bu yönde. Ve bunu demin Serdar da söyledi. Ben dünkü yayında da söylemiştim. Beşiktaş Şenol Hoca'nın görevine son vermez. Şenol Hoca da istifa etmez. Başka bir nedenden dolayı olacak bu. Bunu da, bu istihbaratı da daha sonra paylaşırız. Şimdi Fenerbahçe maçı öncesi bunu konuyu açmayalım. Ama şöyle diyeyim. Şenol Hoca'nın kalma ihtimali biraz zayıf gözüküyor. Bu Şenol Hoca'nın kötü hoca ya da eleştirilecek... Sezon sonu için mi konuşuyoruz? Sezon sonu için söylüyorum. Çok Yeni farklı. bir iddia daha ortaya koymuş oluyorsunuz. Evet, yani o... Yani güçlü bir iddia. Fenerbahçe, Beşiktaş şampiyon olursa Şenol Hoca bırakır mı? Ya da Fikret Orman gönderir mi? Eğer Yani Beşiktaş her şampiyon- olasılık- Kulislerde her konuşulanı, olasılık benimki bilgi mümkün. değil, sosyal medyayı çok yakın takip Evet. ettiğim için konuşulanları söyleyeyim. İnsanların kafasındaki fikir de zaten Şenol Hoca sezon sonunda şampiyon olsa da olmasa da bırakıp milli takım başına geçecek. Bunu sizler de biliyorsunuz. Ya En bunlar çok için çok erken. Şimdi bu konuşulan senaryo, konuşulan ben bu. senaryo Tabii, tabii. anlamında Ben senin için söylüyorum. demiyorum. Sosyal medyada konuşulan arkadaşlara söylüyorum. Bugün Türk futbolunda ve Türkiye'de o kadar çok kırılganlıklar yaşanıyor ki yani bir anda, bir haftada her şey değişebilir. Bu dediğiniz şey bazı taşların yerinden oynamasıyla ilgili. Yani tamam orada bir başarısız sonuç olursa ne olur? İşte bunlar hep B planları. Bu sosyal medyada konuşulanlar B planı. Ama şu an biz A şıkkı üzerinde ilerlemek zorundayız. Hayatın gerçeği bu. Hayatın gerçeğine baktığınız zaman Şenol Güneş Beşiktaş'ın teknik direktörü, Fatih Hoca Galatasaray'ın hocası, işte Lucescu orada, Yıldırım Demirören TFF'nin başında, Fikret Orman Beşiktaş'ın başında. Ama sezon sonunda çok farklı senaryolar olabilir mi? Olur. Neye göre olur? Saha sonuçları. Bazı konjonktürler değişebilir. Çok detaylı girmeye gerek yok. Her şey olabilir. Biz daha Şubat'tayız. Sezon ne zaman bitiyor? Mayıs'ın ortasında bitiyor. Ama yani Şenol Belki Hoca'nın... bu haftaki derbiden sonra derbi sonucuna göre Türkiye'de bizim konuştuğumuz günden bir anda U dönüşü de yapabilir. Evet. Dominolar bu tarafa dönebilir bir anda. Ama Şenol Hoca'nın alkışlanması güzel bir hareket. Yani güzel bir jesttir. Bence bunu hak eden bir performans sergiledi. Daha önce de herhalde çok yaşanmış bir şey değil. Herhangi bir başarı da yokken bir hocanın alkışlanması değil mi? Şenol Güneş- Herhangi bir kulübün Böyle divan Şenol Güneş'in kurulunda. yani iletişim anlamında sıkıntıları olabilir.
Bu onu kötü yapmaz. Bazı insanlar öyledir. Soğuktur. Slaven Bilic de geldi ikinci gün bütün gazeteciler ismini hitap etti. Bazı hoca gelir yanından geçersin seni görmez. Ama o kafasındaki meşguliyetle ilgili. Genelde zeki insanlar böyle biraz soğuk olur. Aşırı zeki insanlar. Tigana nasıldı? Tigana da çok soğuktu. Sonradan Tigana bize alıştı. Bunlar sürekli lollipop olduğu için belki konuşamıyoruz. Tigana Fransa'daki bir gazeteci kürdan dostuna vardı. çok büyük kazık Sonra yediği için kürdan gazeteciler vardı. karşı soğuk. Yani onunla birlikte 20 sene yaşayan bir adam o 20 senedeki her şeyi yazdığı için Tigana gazetecilere soğuk. Ama burada Del Bosque'ye manav derseniz yani işte Manav değil kasap dediler. orada Kasap demişler, değil mi? Nevzat abi söylemişti. söyledi. Çoğu konuşma ya. Onu bir kişi söyledi zaten. ama o yapıştı yani o hocaya o yapıştı. Yeniköy. Yeniköy kasabı yok. kasabına benziyor Evet, dedi. Yeniköy Ya, kasabı. o da bir tarif yaptı. Neyse Şenol Hoca'nın yani onun dışındaki taktiği de eleştirilir. Ama son 2 senenin şampiyon hocası bu kulübün taraftarı tarafından baş üstünde taşınıyor. Yani her maç sonrası Şenol Güneş deniliyor. Her maç sonrası Şenol Hoca çağrılıyor. Bu tribünler Şenol Hoca'yı çok seviyor. Yani Şenol Hoca çok seviliyor diye de bazı sıkıntılarını ve hatalarını görmemizlikten gelemiyoruz. Tabii ki bizim işimiz başka. Ama biz hocaya hocalık öğretemeyiz. Hoca bence yine de sezon sonu beklemek lazım. Sezon sonu Beşiktaş şampiyon olmasa bile hoca başarılıdır. Çünkü neden? Kesinlikle başarılı. Cüneyt. Sezon başına gidelim. Şampiyonlar Ligi kurası çekildi değil mi? Beşiktaş namağlup çıkacak bu takımdan son maçını da garantilediği için yedeklerle gidip Leipzig'i Almanya'da yenecek. Kimse Desem inanmaz. benim müdürüm bana der ki hani Amerika'da polis şefi diyor ya rozetini silahını bırakır. Benim müdürüm de kalemini bırak bu odadan çık der. Ama öyle oldu. Diyeceksin ki lig. Ya arkadaş. Gerçi zayıf grupmuş o. Bak Şampiyonlar Ligi. Öyle- evet zayıf öyle grup diyorlar. eleştiriler de yapıldı. Şampiyonlar Ligi'ni götürüp Türkiye Kupası'nı götürüp ligi götürmek kolay değil. Bakın cidden söylüyorum kolay değil. Şimdi Beşiktaş'ın beraberlikleri bu ligin zirvesini belirledi biraz da. Kim bilirdi ki Sivas'ta puan kaybedecek? Kim bilirdi Bursa'da? Kim bilirdi evinde 2-0'dan Trabzon'a 2-2 verecek? Kim bilirdi kendi evinde Akhisar'la beraber kalacak? Yani burada ana belirleyici Beşiktaş'ın performansı oldu. Derbi kazanırsa Beşiktaş, benim de iddiam şudur. Kim matematiksel olarak puan cetvelinin üzerinde olursa olsun bence ligin psikolojik liderini Beşiktaş ele geçirir. Bundan sonra rakipler der ki acaba ne olacak? Çünkü Şampiyonlar Ligi bitti. Bayern Münih'in ikinci maçı bile Beşiktaş'ı yormayacaktır. Çünkü Beşiktaş oraya da az kadroyla çıkmaz. Orada ben bir şey söyleyeyim. Bence çıkmaz. Bir saniye. Niye Bayern Münih maçına Beşiktaş az kadroya çıkmıyor? Hani Abdullah Avcı Bence çıkmaz diyor. hayır Abdullah Avcı bazı oyuncularını Beşiktaş maçı öncesi dinlendirmişti ben hatırlıyorum Avrupa Ligi'nde. Beşiktaş'ta korkunç bir tepki tüy işte niye bu Ama maçı orada Abdullah Hoca'nın takımın iddiası da vardı. Orada Biraz Nevzat da- sakın Abdullah Hayır. Hoca'yı savunma. hayır Almanya'da, aynı şey hayır oluyor. Almanya'da konuşulan konuştu. Bunu bir fabrikada yaşayan Türk aradı beni söyledi. Bakın bir Türk. Sizin liginizin ikincisi bu mu dediler. Geçen Yani sene senin ikincisi liginin bu mu? şampiyonu bu mu derler o zaman? Ya da yani? Nevzat 5-0'dan 6-0 yapma ihtimali var mı Beşiktaş'ın? Abi, Biraz bir mantıklı puan, düşün şimdi. Bir puan da bir puandır. Ülke puanı demektir. Bugüne kadar ülkeyi temsil ediyordu Beşiktaş. Kimse Beşiktaş'ın yanında Hayır, hayır. durmadı da şimdi Bayern Ben- Münih maçında mı duracaklar? Allah aşkına yapma. ben hoca olsam ben şunu demek az takımı istemiyorum. çıkarmam. Ben burada bir çelişki var. Siz o zaman Yani arkadaş- Abdullah Avcı'yı eleştirdiniz. Sen niye yedek takımı Bak, çıkardın diye. çelişki değil Sen o. niye Beşiktaş maçını düşünerek Abdullah niye Avcı Hoffenheim'e maç- karşı oynarken Başakşehir'in bir iddiası vardı. çok fazla asılmadı Başakşehir. O Ya dönem gözünü Başakşehir seveyim. Avrupa Orada Ligi'ni bir- önemsemedi. Ben hatta orada dedim ya Emre dedim 2 günde nasıl iyileşti dedim. Yapay zeka mı bu dedim ya nasıl oldu dedim hatta. Yani bizi keriz yerine koymasınlar onu demek istiyorum. Ülke puanıysa o zaman kusura bakma Galatasaray, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı Başakşehir birlikte savunacak bu ülke puanı. Niye bir tek Beşiktaş'ın üstünde o zaman? Adamlar yenildi diye alay ediyorlar. Ne yapacak Son yani 10 Beşiktaş? senede de ülke puanına en çok Allah katkı Allah. yapan takım Beşiktaş. Buraya gelmişim 5-0 yenilmiş Beşiktaş mesela. Ben Bayern Münih maçını bir puan için oynayacağım en azından. Kusura bakma Ne ligi olacak kovalar yani? Bir şey Beşiktaş. mi Çünkü olacak? para nereden geliyor? Bayan maçından da para geliyor. Ya Nevzat şampiyon olduğu zaman Şampiyonlar Ligi'ne girdiği zaman gelen paranın haddi hesabı var mı? Yani şunu mu anlıyoruz? Beşiktaş Bayern Münih maçına Bak şimdiden demek ki şey var ben söylüyorum. bir rövanş maçına Fenerbahçe yedek kazansın. yani yenilgiyi kabul etmiş. Hayır, hayır. Peşinden Fenerbahçe maçını Beşiktaş kazansın bu ligin psikolojik lideri Beşiktaş olur. Çok net söylüyorum.
Geçen sene Başakşehir 3-1 yenildi. Herkes dedi ki Beşiktaş gitti eyvah. Hayır dedim. Çünkü neden Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı yükselir biliyor musunuz Fenerbahçe maçını alırsanız? Ne Fenerbahçe'de, ne Galatasaray'da, ne de Başakşehir'de olmayan bir şey Beşiktaş'ta var. Tamam, ben şöyle diyeyim. Ne biliyor musunuz o? Tecrübe. Adriano Barcelona, Pepe Real Madrid, Quaresma Portekiz. Bakın bunlar hep tecrübe. Babel Liverpool, Hollanda milli takımı, Lens bile Hollanda milli takımı. O kritik haftaları, final maçlarını alabilecek isimler bunlar. Tamam. Demek istedim öyle bir Önce avantajı var. onun için- Ama önce derbiyi kazanacaksın. O zaman derbinin havasına da girmişken derbiye dair yaptığınız röportajları getirelim ekranlara. Önce taraftara uzattık mikrofonu. Ardından derbiye dair önemli notları da sizlerle paylaşacağız. İkinci bölümde Spor Ajans devam edecek.